lo dejamos para cuando se termine. Las cucharitas. Carbón. ¿Y el pescado para cuándo? Ya lo vamos a pescar, ya lo vamos a pescar. Esas mismas cosas pones ahí. Sí. A ver, ¿no trajeron algún papelito? No, pues, ay, no. Tírale un poquito de aceite. Yo no sé cómo vamos a aprender eso con este viento que hace. Tienes que meterlo acá y aquí no le damos lo que es maricón. Ahí Bueno, ponlo, hagan lo que ustedes quieran. Mojada yo también. Yo ya estoy mojada. Hace rato. Y eso que cambia. ¿Qué cambia? Ahí voy a intentar prenderla. Tratando de prender una. No, lo olvidamos de papel, lo más importante. Ni siquiera con los papel higiénicos. No. Sácate el tuyo. Entonces. Ahora sí nos. Entonces carbón. Pero el carbón te vas a poner el aceite, ¿verdad? Sí. Ajá. Ya. Cuando la bendición se cruza. Ya, Marisola. No pues, qué lindo lo que haces. Ay, no, mira. Ya, pues con el palo cógelo y hazlo para allá. Y él. No, porque según ellas iban a hacer con un ladrillo, con no sé qué. Aquí te da. No, ponle aquí en la mitad. Para abajo. Ahí, ¿cómo Hasta la cartera y la ropa que está ahí se quema ya, mira. Ya voy a sacar. Ya voy. Yo no sé. Yo no sé. Yo no sé. Yo sabía que eso iba a terminar así, yo sabía. ¿Qué fue?